Ngala maphelo la ngozondo kubona uqondo amafunda bezithono ntanda kuphakanyiswa. Kwava pho mna manonhlanga sodiba indlela, kabayidiba indlela bayidiba indlela namhlanje being Friday the 15th of July 2022 lusuku lothaka kapho sidibanisa amagqabi namaxolo sifaka ingqambu sidibanisa amathambo sizama ukuba kubekho into ephumayo. Namhlanje sisathe chu okanye sisaqhuba ngentelezi enkulu lebe sithetha ngayo ngolwesithathu sisithi liyeze lihle eli liyeze likhupha izinto ezimdaka baphinda abanye balisebenzisele nje ukuthandeka. Ukhona othi yena uzithi intelezi enkulu qho esiya emsebenzini, omnye athi xa ndivela kwiindawo zodlala ndiye ndizihlambe ngale ntelezi enkulu, kanti omnye athi xa bendikhe ndajikela kwiindawo ezimdaka njengeendawo zokungcwaba, izibhedlele, itrongo, apho ndiyazi uba bendidibe nemimoya ebimbi ndiye ndisebenzise yona intelezi enkulu ukubhalansa the auras. Yiyo ke le esizabe siyihlanganisa nanamayeza sabe siwasebenzisa sithi namhlanje sisusa ityala. Ukususa ityala ke kukususa into ephezu kwakho, abanye bade bathi bachitha ilifu, ususa lento ijikeleza apha phezu kwakho ukuthi usheke inguwe nje kungekho nto ikujikelezayo. Nathi ke WhatsApp yalapha ekhaya ke mntana omhle, wena mntu ufuna ukubhalela lapha, ufuna uorder amayeza, ufuna uorder namayeza asigqibo oncokola ngawo, okanye ufuna uorder umagqudu, ufuna uorder izinto zalapha ekhaya, sesikhuthaze ukuthi nangona uzihlanganisela ngenye ixesha xa ubonayo nje uba ukhona ukungazithembi ukufumane ikhombo yalapha ekhaya esilwane. Into esimangayo le, into ebancedileyo abantu abaninzi, into ebaklinileyo abantu from time to time, ingapheli 6 months ungakhange ufumane ikhombo yesilwane, because isusisa imnyama, umqhwaliso, isichitho namathunzi nje ahanjiswa nawe kusheke wena umhle. Uzawuthi ke xa usithi nazi izinto zilapha phakathi kwekhaya fumana ugila umkhondo. Ngaye ugila umkhondo sigxotha izithunzela, sigxotha into ezimdaka, inyoka. Masingene ke kuwo ke lamayeza okususa amabhadi, wena mntu othi nasemsebenzini bakuleqa ngakho ityala, noba lityala likabani, iba lityala lakho eli tyala nje likhoyo, noba kusekhaya phakathi kwekhaya, ukuba nje ikhona into exoxisayo komntu makatyholwe, ibuya nawe le nto because nguwe kaloku lona orhuqa ii-energies ezi-negative. La mayeza ke mntana omhle ngamayeza exhomeke kuwe ufuna uwasebenzisa njani. Ungafutha ngala mayeza, ii-measurements are yours. Ungahlamba ngala mayeza, ungachela ngala mayeza, ungenza nantoni na. Thina sikunika nje nanga amayeza azi-all-rounders. La mayeza ayangena nasemlonyeni. Siqale ngelokuqala uMabhoso, intelezi enkulu, leze lihle eli besithethe ngalo kule veki iphelileyo, bathi iqhomololo kwezinye indawo. Balibiza ngolibiza ke liyeza lifumana kwiindawo ezithanda ukuba namatye, ezithanda ukreba, liyeze likhule ngathi likhala bese siyincokola loo ndawo, kodwa ayililo ikhala. Nangona imisebenzi iyelelene, ungasebenzisa nalodwa ke liyeza namntu ofuna uhlamba ngalo nje liyasebenza lilodwa. Abanye balisebenzisela uthandwa kwa eliyeza, because once lisuse amathuzi amnyama kusheka wena uthandwa mntana omhle. Liyeza ingasike ungahlukani nalo. Nalinyeza bathi ubuvimbo, bathi mpatha. Eliyeza abantu abakwazi usebenzisa amayeza bayalwa ngeliyeza, bayahlanganisa ngeliyeza. Eliyeza liyangena nalo kwinto zosela, liyangena nalo eliyeza kwiimbiza eziliqedlana, bubo ubuvimbo, impatha yangena ke uyidibanise ximfi uMabhoso, uthatha ubuvimbo ufake. Wena mntu othi uzawuhlamba, wena mntu othi uzawufutha, wena mntu othi uzawuchela, xotha into ezimdaka uzisusa apha kuwe, uphinde uzisuse nalapha kule ndawo uhlala kuyo. Siphinde sithi Mhlakazantlantsi, apha ngomhlakazi sindiyandiya, sisuse izinto zikujikelezayo noba sekuthini enkani, siyayihlakaza ke ngawo uMhlakazantlantsi. Uyabona ke amayeza mosane-substitute. Uzawuthi xa ufowuni lapha ekhaya kuthi iyeza elithile ulifumane, mhlawumbi umhlakaza xa kuthiwa akekho singathi khawuzama umvuthuza. Awafani la mayeza, kodwa iyeza eliyelela likhona iyeza elisubstituta elinye omnye umntu adafuna uwadibanisa, because ayancedisana la mayeza asubstitutanayo. Uyayibona, sidlule sithi umafavuke njengedangabane, njengoba nje besithi bakubulala, bathi bakugqibile bathi ulele ngophotho wena, abakubone usithi vumbululu
okwenye ke ephuma emngxunyeni elungiselele ukuyolwa. Lidangabane eli ufumane wena lomfula liba purple kumbala walo, alibi green njengeli lasegadini. Ngamadangabane onke kodwa ke awafani mntana wamhlinda wakhula kuzo. Eli lithanda umfula, lithanda indawo eshinyeneyo eli, ude ufike liphakathi kwengca, libe lide kwalona, libe yingca eninzi. Fumaneka ezi zinto ukuba ujike lapha kwaBhele, lilo idangabane. Umafavuke ufuna uba ibe nguwe lo mafavuke, ude uzibize uba ungumafavuke njengedangabane. Sidlule siye nalo iyeza, kuthiwa ngumanyisa eliyeza liyakakisa eliyeza. Iliyeza lokulwa eli liyeza omnye alisebenzise nalodwa anqunqutha athukise ababize ngamagama. Yabona ke kuxa sewukwi-high grade ke ngoku uzawusibiza ngamagama. Thukise ngalo eliyeza uthi makuthini, nali igama leza liyazi uba makuthweni. Siphinda apha ekhaya sibe nalo liyeza kuthiwa ngubatanya. We must admit ukuthi ikhe yakhona i-confusion esikhe saphantsi ukuba nayo, because la mayeza siwafumana nathi siyafunda ngala mayeza. We learned about ubatanya kusise kuthiwa ngumavuyi, uvuyiswa phama, nanku phaa eJoburg kwayikwiVusilanga Academy naye. Xa siyofuna lona liyeza safumana yeza limbi umanyisa endaweni kabatanya, siyakuxelela ke ukuthi umatanya uyedwa, umanyisa uyedwa, they can work as substitutes, but ubatanya ingathi unamandla mntanomhle. Sidlule kuye umanyisa sithi Mathunzentaba. Apha sisalwa nezi zinto ziphezu kwakho zikujikelezayo. Umathunzentaba lona ngomnye lamayeza ozawuthi xa uva kuthiwa kuyolahlwa izilwane, kuyolahlwa amathunzi, kuthiwa uzawusetyenziselwa umathunzentaba. Sisalwa nale nto iphezu kwakho, sithe thatha wena onke la mayeza ximfi wenze loo nto uzawufutha ngayo okanye loo nto uzawuhlamba ngayo, loo nto uzawuchela ngayo. Sithe onke la mayeza uyakwazi kwawena ube yinto oyiphungayo, because sithe onke la mayeza ayangena emlonyeni. Unamba last ke liyeza othi uyaqaphela xa sithakapha ekhaya asifane singalifaki. Umagwazecaca, there are abantu bamayeza uswe ukuthi ifulwa iimfazwe ezinkulu ube ungenawo umbheza, ingathi yashota le nto yenzayo. Kabantu bamayeza ke umagwazecaca lo Magwazecaca umembesa umbheza liyeza elisebenzayo lilodwa cwi. Ungakhange ulidibanise nalo, lenza izinto ezinkulu. Eliyeza uyalinqunqutha, eliyeza uyaqhumisa ngalo, eliyeza uyaphalaza ngalo, eliyeza uyarhogola ngalo, eliyeza akukho nto ongayenziyo ngoMagwazecaca. Siyakucebisa ke xa umfumene umngqushe, ahlale fine, ahlale mninzi umane uthatha xa nantsi into. uMagwazecaca mosikweminye imizi sigxotha inyoka ngoMagwazecaca, singakhange sifake nto ininzi, sifake uMagwazecaca beyibhesi yethu. Kubonakala izimanga, ukhona umzi sakhe sasebenza kuMagwazecaca. Ya, masingayingeni into yale mizi, but liyasebenza eliyeza, liyeza eli-all-rounder, liyeza esithi lifake wena even if usacinga amanye amayeza, ulwa izithunzela iimpundulo izibhorhayo, ulwa nje into ezimdaka, into ezoyikekayo, ulwa amathunzi ahamba nawe oyikekayo. Noba wena uthi kudala unyangwa akukho nto idilunge, uMagwazecaca ukho umzame emane eyedwa nje, ukho umjonge eyedwa ukuba uzawuthatha ayokubeka phi. Uyakwazi uthaka ke umthake namanye amayeza abe mabini, ingadluli kutri le nto, ingakumbi wena xa usithi amayeza kuthiwa awakusebenzeli or uyawabona ukuba awakusebenzeli. Kuqina apha kuMagwazecaca, ungamdibanisa nje nentelezi enkulu, udibanise nenye nje into zibe ntathu, kwenzeke lo Magwazecaca nale ntelezi enkulu nesithathu siyabethelela mntanomhle, zizodwa nje ubethelela uqinisa apha kokwenu, kungabikho nto ingenayo. Yabona siyafunda ngokungathi sikuyo le Vusilanga Academy, kanti wena mntu ofuna ungena esikolweni sofunda ngawo la mayeza apho sincokola khona in detail. Ifomu yafumaneka kula www.vusilanga.co.za. uya ku-About Us and the Academy, ufinish iform. After you clicked the link, ulinde ke mntanomhle xa ifomu ivala, seyizawuvala in 15 days time. Xa ivalayo immediately vala the first Saturday,
immediate Saturday kulapho sesiqale khona isikolo. Just make sure ukuba unaye uWhatsApp. Lo number uyisebenzisileyo must have iWhatsApp, because ukuba awukho kuWhatsApp asikwazi ukufaka egroupini. Isikolo siqala ngoba kubekho iWhatsApp group. That's where we communicate as a group. Kulapho sikuthumelela khona yonke into efana sikuthumele khona, the documents, the links, the videos, kwanto sithumela through WhatsApp. Uba ukho kuWhatsApp awukwazi ufunda. That's the sad part. Nathi ke into besiyiphethe ke kaMabhoso. Mabhoso Intelezi enkulu mabululu lize li-right elingaske lingakupheleli. Khangela lapha ekhaya liyafumaneka, lininzi liyafumaneka, because siye sanethamsanqa loba kule ndawo sikuyo lingabi kude kakhulu. Is a matter of basihambe siyolikhangela camagu.